Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo, bangso alam arjan ilitum chethan damnang, petrol alam aputhak. Athe petrol along ethanol pu dodo, ethanol lake hala nok pensi keselam lam pusi pulo, bangso nok pensi ethanol abang enpo lapen ke hala petrol pen mix si jorjorlo. Aphrang ke ethanol ke pidunde, aphi 5% pidunlo, aphi abang ke 10% pilo, 12% pilo, non abang ke 20% an sorkar pen abang papabat dia. Non ke la petrol along abang ke 20% ethanol dopo. Bangso alam pangdak pen pen atum abang aning samsedetlo, athe ethanol jongsi a percentage dopiklo pulo tangte gari motor aphan, mate la aban agari motor aphan, 2023 pen aban agari motor aphan abang ke kasiksak dokokji mate achithi sitame thihekji pulo. Engine lahai problem dokok tahai pulo. Amatsi case chedanlo, Supreme Court along sitame chedanlo. Sitame Supreme Court pen sitame bangso ethanol abang 20% bangso petrol along padoji pu alam abang ke chedondundetlo. Lasi bangso aputhak ilitum puthot angton pen ilitum chethan ponnang. Ilitum kadokave sitame chinilo, bangso petrol kelong pale crude oil pensi kelong pon pulo, English pen crude oil pulo, lapen ke lahai ke import mate angtan pensi kevan van. Amatsi ador sitame sopik. Amatsi India atum abang mathalo, bangso a petrol along ethanol jongsi pidunlo pulo tangte hapunat pen kevan nangji abang ke van-o-edet sitame choklo. Athe bangnat pen jongsi vanlo pulo tangte lapen ke dak jongsi ethanol mix dunlo pulo tangte, pangvui dunlo pulo tangte hala ajangthu abang ke kampo. Ethanol ahormu kopilo pulo tangte bangso ethanol ke sugar cane mate nok pensi kaselam lam pu. Bangso anok pensi alanglitum ethanol abang ke selampo, anparke halaso a petrol, angtan pen kevan a petrol mix si jorpo. Lalo pulo tangte bangso ajangthu abang ke hala gari motor along thap sitame hala pollution mate la aketer ason abang ke nangchon-o-elo pusi kekroi dam dolo. Aphrang kechengsi along abang ke ethanol abang ke 0% dolo jangthulo. Sitame non aphi abang ke 5% an pilo, 10% an pilo, 12% an pilo, lasi non abang ke, non September abang ke 20% an ethanol pipo pulo jangthu along. Nanglitum along pen along theklong thaiji mate theklongledet thaiji. Ahokpet abang ke labangso a case along kechedan ahut alanglitum abang kachedan ke lasonlo. Nohok le ethanol ajangthu mate ethanol kemix tang ajangthu jongsi jorji pulo tangte hadak a percentage tok nangji pulo. Ethanol ko-ansi kedo ma laso ajangthu along a percentage tok nangji pulo petrol pump along. Hala sitame alanglitum chesong ponlo. Sitame September 1 arni Supreme Court pen sitame pangdak pon-elo. Alanglitum kedemand ateng abang ke Supreme Court atum abang ke chedondundetlo. Hala sorkar pen kopima kematha halabangsi alanglitum sitame chedondunlo. Bangso ethanol 20% ke padopo pulo. Athe la nok asai chotiki atum sitame dak avarsai mesenpo pulo. Alangtum akematha ke lasonlo. Lason thakthak si lapunat pollution mate aketer ason sitame jumhekpo pulo. Sitame ilitum chini nangji gari ajakong abang ke asap-o ke, akaprek chet doji lapen ke mileage sitame asap-o komchetji. Lachot dak rirang 2023 pen aban agari an abang ke asap-o engine aphan sitame problem dokok tahai pulo. Sitame la non akimi, non akimi agari motor an abang ke lake thangnat kasiksak sitame ave. Laso apotsi pen an arat atum abang ke aning samsedetlo. Athe kadokave ke 2023, 24, 25 along agari saide chi lapu kali. Aban aban agari kevek atum ta doji, 2010 ta doji, 2015 ta doji, 2011, 12 agari motor sitame doji, bike punon, scooty punon, car punon. Halatum abang kosonlo, halatum agari aphan abang asap-o kasiksak dokokpo. Athe mileage sitame komchetpo. Kai ko-an ma khelo kedam un adim abang ke hala an sitame dam un-edetpo, asap-o jumchetpo. Lapen ke hala engine aphan sitame asap-o problem dokokpo. Lapen ke mamor kechoji a chance sitame thepikpo. Lapen ke la gari motor along kedo a rubber lahai an sitame khengnoji a chance dopikpo. Lasi inut a lawyer Akshay Malhotra alangli abang case pidetlo Supreme Court along, labangso aputhak kachedanlo. Alangli abang ningje pulo, nohok le petrol pump do sitame hadak abang ethanol ko-an percentage doma pabon nangji, a level pabon nangji pulo. Lapen ke komat gari alongsi ko-an a percentage a ethanol si bi nangji ma, la sitame do pame nangji pulo. Labangso apot alanglitum research pame nangji pusi pulo. Athe non abang la ethanol 20 jongsi klangdetlo pulo tangte halahai aban agari ke chi-un-e pulo, bangso ajangthu pen chi-un-e pusi puponlo alangli ahin pen. Sitame lapunat kachedandun abang dak dolo, alangli ke General R Venkataramani pulo, alangli sitame inut lawyer lo. Alangli pen kepaklang abang ke lasonlo, jongsi bangso ethanol petrol along jongsi mix lo pulo tangte angtan pen petrol sitame van un nangnelo. Lapen ke labangso a-policy ke non alomsi selam vangvang lapu kali, ajir dingpiklo labangso a-policy kaselam ke mate kachingvai ke. Lapen ke labangso E20 kepaklang pen, pen an atangka ke save uplo. Lapen ke dak India along kedo sai chotiki arat, la nok katiki atum abang ke dak ali long-o pu pusi pulo. Lachot dak kalilang, la pollution mate la tomon sitame kehingno sitame jumhekpo pulo. Athe bangso E20 ajangthu jongsi gari motor along thaplo pulo tangte amihi lahai sitame komchetpo pulo mate jumchetpo pulo. Lasi alangli ahin pen ningjeponlo la April 2023 pen la non anke kaselam agari anke labangso E20 ajangthu ke thap melo pu. Bangso E20 ajangthu ke thap sitame thangnat kasiksak sitame avelo bangso agari along pusi pulo. Sitame ilitum matha sitang ilitum aban agari motor kevek atum abangke kosonlo. Bangso ajangthu pen kethap pen kosonlo nanglitum mathatha, nanglitum matha ra comments piktha. Amatsi la September 1 arni abangke isi final order pidetlo. Bangso E20 ajangthu abangke India along mate all India along sitame bangso ajangthu si jorpo. Ethanol free nangji pu abangke alanglitum pen bangso hukum abang pipidetlo. Alanglitum sitame court pen mate Supreme Court pen sitame chedondunlo bangso E20 ajangthu kepajor longji aphan abangke. Bangso E20 mate la ethanol 20% kedo ajangthu ilitum aban agari along thap ke thap me, vek sitame vek meji, sitame a-problem abangke mileage abang jumhekpo. Lachot ta kalilang la engine an sitame kehingno daprangji aphan a-chance kedovekpo. Kaike ke servicing sitame paderchet sitame chok sitame non abangke servicing sitame penang keklem nangkokpo. Jongsi la ethanol free ajangthu dopo asonte isi kemesen avarsai doji pulo. Athe aban agari motor an abangke ethanol kave ajangthu ilitum chothappo. Lapen ke akimi agari motor la April 2023 aphi kaselam an abangke lake 20% ethanol kedo ajangthu le thap sitame thangnat kasiksak avelo. Lapen ke bangso E20 ajangthu gari motor along thaplo pulo tangte amhi sitame jumchetpo. Lapen ke amhi jumchetlo pulo tangte town city ajo abangke kaike amhi tanplung adim sitame asap jumchetpo. Lalo isi akeme abangke. Bangso aputhak court atum decision endet pen mate bangso alam pangdakdet pen je la ethanol 20% la ajangthu along kedo abangke jorlonglo pu pangdakdet pen abangke la nok a-company atum mate la sugar a-company atum sitame alangtum ke-sell sitame batpiklo pusi puponlo. Ke-sell batponchet chot lapu kali, a-demand sitame la-an susi batponlo. Nanglitum matha thaiji ante kaprek kaprek adet atum abangke petrol along ethanol do ma pu. Labangso alam nanglitum matha thaiji. Lasi la nane Brazil tho, USA tho, halahai country ke ethanol 20% kali. Brazil ason son ke 85% ke ethanol si kipidun pu. Lapen ke alanglitum non along kali ajir dingpiklo pu. Lason thakthaklo USA atum sitame ja bangso a-petrol along ethanol kipidun ajir dingpiklo. India atum sitame kipidun ke ajir dingpiklo, 5% dolo, aphrang pen sitame aphi abang 10% dolo, 12% dolo, non an abangke lake 20% an pabatlo. Lachot ta kalilang India la 20% an pabatpo, ingtonponkokpo lapu kalilang. India atum abangke kemang ke lasonlo non by 2030 aphrang phrang la-an susi la ajangthu along ethanol pabatji pulo. Neli jongjong kematha ke ethanol pabat abangke hingnodelo. Sitame ilitum agari motor abangsi akimi nangkokpo. Aban along jongsi ilitum bangso ethanol 20% kedo ajangthu jongsi thaplo pulo tangte ilitum gari aphan sitame, gari motor aphan sitame ilitum kanghok sitame dokokpo. Nanglitum kopilo kematha, petrol along ethanol 20% dolap nangpo ma? Mate ilitum aphan isi option nangpi nangpo. Nanglitum mathatha ilitum 2023 pen aban agari motor ke atum abangke la ethanol 20 kethap abangke problem docheji. Si nanglitum kopilo kematha, la second option pi nangji ma? Neli jongjong kemathalo pulo tangte second option pi ong me-onglo dei. Athe kadokave gari motor aphan jongsi langji pulo tangte ethanol 20% bilap abangke chokchedetji. Lasi adhek atum abangke ethanol kave sitame pi nangji ma pusi neli jongjong kematha. Sitame ilitum matha jongjong cholo. Dak jongsi Supreme Court pen pangdak-etlo pulo tangte ilitum thangson sitame klempon un-elo. Neli ke non mat ke car lahai ke avelang, bike si vekbomlang. 2018 majung 17 majung, 2017 ipini neli bike abangke. Sitame non jongsi la ethanol 20% nangleroklo pulo tangte neli bike along sitame bangso ajangthu ke chi-un-o-elo. Asap hingno dapchetpo. Lasi servicing abang ilitum prapjin pensi klemver nangkok ta theklo. Labang ilitum agari abang asap aduk dochet abangke doke dovekpo. Ahok ke ilitum langdam pamelo pulo tangte isi business strategy ma puta matha meme. Ahok la alangtum pen ningjeponlo ethanol 20% dolo pulo tangte pollution mate mihi sitame jumhekpo lapen ke tomon aphan sitame la-an kanghok avelo pu. Hala sitame correct lo. Sitame isi business strategy ma pu. Athe non 2023 pen aphi an aphan abangke bangso ajangthu ethanol 20% kedo ajangthu abangke thang a-problem avelo pusi pu. Lapen ke hala abang agari abang problem dokokji pusi pu. Lasi la ethanol 20% kedo ajangthu jongsi ilitum thaver thaverlo pulo tangte hala abang agari abangke hingno daprangpo, var daprang nangkokpo. Anparke ilitum asai jokje akimi kimi agari motor seme nam nangkokpo. Sorkar pen at least a-option ma nangpidet asonte mesenji pulo. Petrol pump along sitame nane ethanol kedo ajangthu ta dolo lapen ke ethanol kave ajangthu ta dolo pu asonte thangnat kasiksak sitame avedetji pulo. Hala abang agari 2023 pen abang agari atum abangke ethanol kave ajangthu chothapo. Lapen ke la akimi agari motor 2023 pen aphi along abangke ethanol kedo ajangthu chothapo. Lalo pulo tangte kadokave aphan sitame mesenpo. Non abangke ilitum asap siksak chetpo. Ajat asai sitame lasonlo, keme kehingno dolo, merits dolo, demerits dolo labangke. Sitame sorkar pen jongsi aron pidetlo pulo tangte ilitum kadokave sitame follow nangkokpo. Neli bangso lam arjan along lasi nanglitum chethan nam chotpo. Prapjin pen kaprek video along puthot chetong thunang. Dome thangme kardom.